Kaplou ai ati din rua ni cho, lauziuna zei guay thuaklou the. Kanganv makmei kazauzian paan rui, tingsaeng khang ai kana di the. Thuaklou, thuaklou, lauziuna zei guay thuaklou the. Thuaklou, thuaklou, tingsaeng khang ai kana di the. Thuaklou ai kakhou neila bam e, aram neila sa ngam mak ge. Ai thay the kamei rui tat makna, ata lam luai bam puni the. Thuaklou, thuaklou, lauziuna zei guay thuaklou the. Thuaklou, thuaklou, tingsaeng khang ai kana di the. Thuakloumei pu ram ai mak kum e, nai mari nai kata ning e. Rey rey bam ngam lakna lu swan e, karamzian ai alu kiu the. Thuaklou, thuaklou, lauziuna zei guay thuaklou the. Thuaklou, thuaklou, tingsaeng khang ai kana di the. Thuaklou, thuaklou, lauziuna zei guay thuaklou the. Thuaklou, thuaklou, tingsaeng khang ai kana di the. Ti bangc thangc, Saungya thangc, Jamuna le Ganges durian kanei tinmei bam khou, heikummei dui lungc bari ri. Thow thow puni mi dui louloumei guay tei, kaniw tuang paap kuk e. Kum tui zaeng khou na maansei, aching akha, lak lak maansei, mi bam khou ni gu dui, paap kuakmei laatow khou nina, paap kuakmei laatow ni bi zaeng khou na mi dui tei lou khang rui na maansei guay guang kadui e. Heikum tiki, mi tuang dui louloupuimei tei, kaniw tuang paap kuk kuak kan the twmei nang chu bo. Kuak mak ge. Ganv khatna kuk kam ge. Bible theilayna, Poubauhmei Jisu Khrista tuang zay ngam pa ni rui ram nga, rambaihmei tuang ram khat, ram khatna rui sini, aniu tuang paap kuak mak ge. Latding guang kan khou, maansei ram khuay tei, zakmei tei, kaduap khang, khouringh khat tat, baluai khang, sluai khang gena kan e. Khouringh gi tena, maansei tuang, zakmei tei kaduap khang, kaniw na, sluai khou ne. Adam le Eve kanei ta, mi ti kumna Ravguangc na, ram gi, khouringh gi akhat khat rui na, kanei ta kaduap khou ne. Israelmei nac nunc Egypt kandih khou tingkum 430 kaniw bang swna bammei dau, kaniw ta thuak palou khang, lauziu zei tikei khang kagena khou ni, kakai kakai tubiu khang, Ravguangc na Mousi tuang through khou sa kan e, kakai kakai tubiu khang, lauziu launa sui nai. Mi lauziu launa zei tei kaipy khou, tangmunpy khou teilou nai. Ai mi zei thau pi kang khou, takan pat puni. Mi ti kumna Israel mi nac nunc tuang kin khou kian, lauziu zei tuang ngam pa rui na kuakloumei phang kan e. Zei lam sa la khou ri thei, zei kazat kanei nai, Zei hangmei, zei mbaengmei, phuanmei ni sa nung e. Mi zei hangmei na, aniu pumc palu, tatligi, heikumna katuang katang khou thu, oxygen samei, mpuan, aniu tuang pumc palu phungc palikna tat tuang. Aniu tuang zei kathi, kum sa khou tuang mi tei, zei kathimei pumc, zei tei paklik sik siki. Zei mbaengmei tuang taanv tui tu tui thei, kamei na rey bam di. Heikummei tiki, kataanv danv khat tu, aniu pumc khou, simei ravpuat gunimei kaguay ta, kamei na kan ni, kamei na gak e. Mi kumna zei kanei tuang taanv nai. Latding guang khou, Levi thau ruznai bu, ruha bu hylou nai. Zei khou ringhmei nai. Hei zaeng khou na Bible sa e, nangniw zei tu lak ni nai. Zei khou ringhmei nai. Mi zei ngam parna ani ringh mak tu e. America khou rey liangmei George Washington tu pu tei, kamei na zei rau khou na thei kan tuang. Doctor gaymei azu, heimei azu lou guang e. Pu sw the, kummei di kata kan khang ngam kam mak khe kamei thei kan the. Akumna thei kan tuang mi president pu tei, America tuang, zei rau na. Chi kum zaeng khou na, zei hei mpeyna kage nai mak sa puni khou. Ta kaneimei khou, zauc khou, latding guang kang khou, khouringh zei na maansei paap kuak khang karam puni. Maansei khuay kaduak liang mak karam puni. Ngam mak ge. Latding guang kang khou maansei guay na rav khang dat dat, khouringh khang dat dat e. Tingmik pum, hapta pum, bu pum, tingkum pum. Heikummei tiki kaniw tuang paap kuak mak ge. Kalam kathumh nai zaeng na. Kaniw na khang mak tei guang punimei. Ravguangc na, lauziu na, ling guang punimei ta, lianmei swna kaniw na khang tuang di. Kaimei khou kaniw tuang paap tei gumbilou kuak mak ge. Kaniw tuang paap gumbilou tuna di. Hei zaeng na khang dat dat, khang dat dat, tingkum pum khang, bu pum khang, tingkum pum khang tuang tuang. Hei zaeng na, Ravguangc lauziu na, Poubauhmei Khrista guang mak sang, mi kumna maansei guay na khang la, paap kuakmei la tuang ni bi zaeng na khang bam khwan e twna si. Poubauhmei Jisu Khrista khou dam tang thu, kamei na khang luan guangna, khang luan guangna, mi tina tingsaengzaeng khang aniu tuang paap kuakmei la tow the. Kum zaeng na, kinglou bammei pu za thiu. Kung kamei Khrista tuang zei, kung kamei Khrista tuang zei na, asei nang tuang paap khithoulou tha. Paap kuakmei di nang laatow tha. Laatowmei thu kum ne, asei hei Poubauhmei Khrista ta, nang tuang ringc bam kaipouc pui twna, lwmmei pana loulou thu, ringc puni nang. Ta tu kaling guang, kaling Khrista kawmei, kaling Ravguangc tuang lauziu na guang tang the, theilou tang the, kazei kalou kan the. Heikumna kamei na ringcthau de pana, aniu tuang panty khou paap azu nai guay tei kuaklou ngam e, kakhou lwm ta khou. Mi kakhou lwmlou di, nang kakhou lwmlou e thu paap kuaklou laatowmei. Hei zaeng na dui na sapatlou kamei Ravguangc lat ru khou, mi paan twna meic guan ru khou, Ravguangc tuang swlam daihmei tiilou kan thiu.